piye duwe pitakon-pitakon enek sing bingungi apa ora nek enek sing perlu ditakokne ora cara-cara teknik dipermudah kabeh Mas Jan. Cara-carane teknik-teknike dipermudah kabeh. Ning pengertene pemahamane kuwi sing larang. Marga semakin cedhak, semakin aras-arasen wong ngerti ngomong. Semakin aras-arasen wong paham ngomong. Dan lek kula pas munamuni gunakan kesempatanmu. Soalnya kuwi aku lagi edan berarti nek isih seneng munamuni. Nek perkara carane, teknike, patrape dipermudah. Tapi pemahamane, pengertene, pengetahuane, nah kuwi sing angel. Genten. Nek mbiyen pengertene, pemahamane, pengetahuane gampang. Carane, teknike, patrape sing angel. Nah saiki diwalik. Carane digawe gampang. Teknike digawe gampang, patrape digawe gampang. Tapi pengertene, pemahamane, pengetahuane sing angel. Soale tambah cedhek wong ngerti aras-arasen ngomong. Wong paham yo aras-arasen ngomong, wong eruh yo aras-arasen ngomong. Soale wis bolak-balik munamuni jarang digobris. Dadi wis waktune males ngomong. Kaya megah ngomong. Tapi nek sing apik nggih kudu kedah takon. Apa meneh lek wis mlebu ning babagan manekung. Nek manekung iki kan praktek pengabdian. Dudu praktek belajar. Praktek pengabdian. Mengabdikan apa yang sudah dipelajari. Tansaya larang jenenge pengerten. Mergo hebat kaya ngapa pengerten, hebat kaya ngapa pemahaman, nek dudu hasil karyane dhewe isih durung bener. Kuwi ning sak jerone manekung. Jadi pengerten, pemahaman bener bener kuwi hasil karyane dhewe di luar patrap. Karo maca kunci, menikmati, menyadari, memperhatikan apapun, terus ketemu. Oh, nah kuwi pengertian sing bener, kuwi pemahaman sing bener. Anu Pak. Kalau pengenane kan nanti matur masalah Pak Jumali bojone milik cerai niku. Nek malah kan jawabnya kan nek bojo cuma senenge nek dicukupi utawa lagi enak, nek lagi sakit gak gelem menapa bingung kan ngoten maksudnya. Niku lho pemahaman kula bidang teng mriki enten jawaban lho. Jadi sampai saat sekarang ini ya di situ. Makanya dua harus jaluk kok nggih tak wehne. Emang dia mboten cinta kali kula nggih kula wehne lho, Pak. Kok ternyata terjawab mriki ngoten lho. Kula angen-angen wingane wo berarti perilaku sing sebodoh itu memang ya ternyata begitu. Nah, bolak-balik lah ngoten niku. Yo kula wehne. Nek soal kaya ngono kuwi disadari utawa ora disadari Pak Amdari. Terlalu banyak lelaki itu diperbudak kaum perempuan itu terlalu banyak dan itu di luar kesadaran. Ya salah sijine ketika wong lanang loro
ketika wong lanang lara ora gelem ngopeni iku jane lek dijukuk pemikirannya kan cewetha banget nek dene iki mung seneng ketika sehat kok. Ya, terus yang kedua sama istri saya itu kan saya di Jakarta, ternyata di rumah itu kan ada keributan dari kakak ipar saya yang serumah sama emak kan. Ternyata istri saya dipukul, bibirnya saya pecah. Bibirnya saya pecah itu saya kan pulang. Habis pulang di rumah itu saya pikir-pikir kalau saya mengikuti emosi untuk membalas dendam dari apa yang disampaikan istri saya atau keluarga saya itu, saya pikir-pikir nanti jadi kerepotan Pak. Terus habis itu saya pamit sama kakak saya yang tua, yang nomor 2 itu, saya ajak ke rumahnya mertuanya kakak saya itu, saya hanya cuma minta maaf aja sudah. Kalau saya mengikuti dari tuntutan mertua itu saya di penjara lah, anaknya dia di luar makan enak. Jadi saya cepat mengambil situ Pak. Saya pecah bibirnya ini, pukul. Paling gampang. Iya, lah itu saya gelem ya melak arah gelem ya wis. Jadi nek pengertian bebojoan, pemahaman bebojoan ini paling gampang ning Iku kono. makane jenengan matur ternyata jawab ning iki lho. Terus ya pula diseneng ngono lho, dhek nyepak-nyepak ya apa. Kan ngoten Mas ya ngoten. Mimpi Mas Irfan. Tapi nek kanggone wong lanang sing cethek pikire ya mbulet ngono. Mbulet. Kanggone wong lanang sing cethek pikire. Tapi kanggone wong lanang sing jero pikire ya paling gampang iki janjane pengertian utawa pemahaman bebojoan iki paling gampang. Apa maneh lek wis nyangkut jodoh sejati sing kepiye paling gampang banget. Megawe gelem ditumpaki berarti jodoh sejati. Sederhana toh. Ya? Duwe duit gelem ditumpaki ora duwe duit gelem ditumpaki. Kuwi jodoh sejati wis. Tapi nek duwe duit gelem ditumpaki ora duwe duit kok mencak-mencak, ala wis cetha. Ya kan gampang banget asline. Ning kan kanggone wong lanang sing cethek pikire kan ora ketemu tekan semono. Ora ketemu tekan mrono. Iki lho janjane Pak, Mas. Yang dibilang Pak Bebel. Yang saya lakukan itu itu. Daripada ngambil risiko lho Pak. Dan saya ingin bertanya Pak, banyak yang bertanya saya di grup tentang selesai orang manekung di luar sana. Dan dia bertanya ke saya, guru sejati kalau nemuin itu gimana? Dan bagaimana? Saya masih bingung. Tolong dijelaskan Pak. Kalau soal itu sepurone Mat, enggak bisa. Semua yang menekung itu ada di grup saya. Bertanya di luar grup saya berarti bukan tanggung jawab saya. Lah wong ana ning grup kok. Iya, bagus. Jadi tidak bisa. Romo Putra Jonggolomani kan pada takon nemuin guru sejati gimana? Nemuin guru sejati di mana? Malah tak balesin lah. Masih kebingungan. Nah, itu nggak tak balesin. Saya ini balesinnya penak Pak Nur. Tanya di grup Bapak. Enak. Lah wong saurunge bubaran, wanti-wantiku kaya ngono. Penjelasanku kaya ngono. Kurang-kurange tak gawani buku. Isih kurang neh, tak tokke videone, tak gaweke video. Nah. Ora apa nyesal. Lek isih kurang, manekung maneh. Manekung maneh. Wis gampang kuwi. Wis rampung. Manekung maneh nek kurang. Aneh kan. Diburu masalah duit. Ya kebanyakan hanya sekedar itu. Selesai manekung bisa bikin uang, sudah kerja nggak kerja sudah bikin uang. Lucu gitu. Ya pantesan kan.
Kalau sampai seperti itu ya berarti pantas saja. Ndak selesai kalau tidak saya paksakan. Lah wong niate ngono. Nah, kalau niatnya seperti itu ora usah manekung. Tidak perlu manekung. Saya ajarin ilmunya. Saya ajarin ilmunya. Tak tuturi ilmune, ayo njaluk ilmu apa? Njaluk ilmu gawe duit apa njaluk ilmu gawe kapal? Ana ilmune iku. Ada ilmunya. Dan itu ditempuh tidak harus ditempuh dengan manekung eman-eman. Ora sumbut. Ora sumbut karo manekunge. Kalau itu. Iya beda jalurnya. Tak wanti-wanti. Ya panjen kata teng mriku Pak sing blote pan itu. Lawasane teng grup teng mriku. Ibok-ibok teng mriku. Nah nek ana perkara kaya ngono kuwi dirembuk ning grupe dhewe, mongko ning jerone aku ora ana grup. Mongko ning grup ki ora ana aku ya. Bulan. Piye? Padu-padu tok padha. Iya. Udah aja ngebel. Piye Pak Nur? Kepiye si anu ngomong. Mongko dekne ya ana ning grupe aku, ana ning grup kekudangane Rama. Nah, aku ana ning grup kekudangane Rama. Nah, rembug gagal paham di luar grup kekudangane Rama. Ana koneksi saka ndi? Ana jalan keluar saka ngendi? Tapi nek gelem ndelok videoku ya paham. Gelem buka buku kuning, wingi kan difotokopi sampule kuning. Aslinya kan putih kae sampule. Nek gelem buka buku kuning paham. Gelem buka buku kuning paham. Nah nek cek mbulet ae berarti bukune dilempit, ora gelem nyimak videoku, mbulet dhewe ning grup sing digawe dhewe. Tapi ana semboyan sing aku wis dadi Tuhan, ora perlu nyempurnake apa-apa. Lah kok ora dadi-dadi gawe duit. Lah iku piye? Lah apa tujuane manekung? Betul, hampir semua. Antik kan. Manekung, rampung manekung padha karo oleh parang utawa oleh arit saka toko. Jenengan pernah tuku arit ning toko? Tuku arit ning toko karo tuku arit ning kaki lima kuwi beda. Nek tuku arit ning kaki lima ning apa jenenge penjual kaki lima kae ning dasaran, kae wis landhep. Arite parange wis landhep. Tapi lek sing jenenge ning toko, arep pacul, arep parang, arep arit, nek tukune kuwi ning toko mesti papak. Proses mulai unggal mulai. Ya kudu diunggal dhisik to. Nek ora ditunggu ora iso. Nah, manekung padha karo oleh parang, oleh arit utawa oleh pacul saka toko. Nah, pacul nembe oleh saka toko dinggo macul. Parang arit nembe teko saka toko langsung dinggo mbacoki sembarang barang. Ya entek tenagane. Ya kudune kan diungkal sik. Lah saurunge kuwi kan wis tak wanti-wanti. Patrapne mijil sowane sesuai nalikane manekung ning kene. Aja lali mijil tata lenggahe sadurunge sakwise turu esuk. Nek nganti kejebolan, nganti kena luput, aja lali mijil sampurna. Eling aja ingkar janji saka kekudangane Rama. Kuwi mbok praktekne pucuk sungu tambah suwi tambah papak. Lah lek pucuk sungu ki mau wis papak arep jungkir wali, arep salto, arep turu bebas. Sembari laku satu persatu kesaksian-kesaksian, pembuktian-pembuktian akan kita miliki. Karena ngomong ngono kuwi apa perlu tak upload ya videone? Apa perlu tak upload ya videone? Lah wong diungkal ae urung. Tujuannya cuma hanya dua yang selamat. Satu, bisa melihat bangsa lembut. Dua, bisa bikin uang. Itu aja. Lah kaya ngono ora usah manekung. Ini Ana ilmune. nanya, Pak, ya.
Ini kan saya masih di perjalanan menekung. Hmm. Kalau nanti emang Romo sudah mengakui selesai menekung, kalau Bapak mengizinkan sudah di tengah keluarga, apa kita itu deal semuanya tetap jam 6.05 menit? Gitu Pak? Ya tidak tetap, Tidak tetap. tapi isi. dikira-kirakan dimulai dari jam itu. Soalnya mungkin kalau di kampung itu kan ada acara tangga yang undangan itu mesti nyita waktu itu Pak. Oh, ya enggak harus itu. Enggak harus ya? Ya kita enggak terikat. Hmm. Tetep padha kaya nalikane manekung. Padha kaya nalikane manekung ning kene. Jadi sadurunge turu bengi, patrap mijil sowan. Ning palungguhe beda, mijil suwane ya beda. Pokoke mirip padha lah kaya nalikane patrap ning manekung kene. Mengko isuke bar turu patrap mijil tata lenggah. Nek nganti kesalahan mau tidak mau patrap mijil sampurna. Di luar patrap kekudangane Rama. Nah, perkara iso kae iso iki ya gumantung lakumu. Balik manekung iki apa sing tak wanti-wanti iki dilakoni apa ora? Wis tak lakoni pirang dina. Ping pira? Matur nuwun mo. Matur nuwun puas aku iki wis. Pirang dina? Ping pira nglakonane? Terjawab. Aku ki dudu Rama, mung fotokopine Rama. Ya iso. Mewah luar biasa. Ketika kita manekung itu luar biasa. Karena di saat kita manekung, jika pengabdian kita bisa totalitas, kita yang sedang manekung bisa aman dan nyaman. Tur cepat penyelesaiannya. Sedangkan yang kita tinggalkan terselamatkan apapun itu. Apakah tentang masalah, apakah tentang hutang, atau tentang apa saja yang kita tinggalkan di rumah itu. Terselamatkan semuanya. Selama kita manekung. Tapi kalau manekungnya ora totalitas, ya jangan mengharap. Lah wong hasil kuwi gumantung maring lakune. Satu misal contoh. Saya membimbingkan tentang kesadaran. Di luar patrap, tingkatkan terus kesadarannya. Tingkatkan terus kesadarannya hingga menjadi universal. Hingga menjadi murni. Hingga menjadi indah. Karena yang namanya kesadaran itu universal. Yang namanya kesadaran itu murni, yang namanya kesadaran itu indah. Dan kita mempertahankan kesadaran, memperluas kesadaran ini dimulai dari hal-hal yang kecil dan sering kita lakukan di setiap saatnya. Seperti makan, minum, mandi, beol, kencing, dan bla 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 lainnya. Bisa mematrapkan itu mewah. Selama menekung kita aman dan nyaman, tur cepat penyelesaiannya. Yang kita tinggalkan di rumah terselamatkan semuanya. Indah selamatnya. Apapun perkorone, perkara utang, perkara penyakit, perkara apa ae terselamatkan yang kita tinggal. Leren sak leren-lerene kurangi pembicaraan-pembicaraan yang tidak ada kaitannya dengan wahyu pancagaib. Jika perlu diam. Jika yang dibicarakan bukan wahyu pancagaib. Mewah luar biasa ngono.
Tapi kalau tidak mematrapkan itu, utawa dipatrapkan hari ini dipatrapkan sisuke ora, margo lali kayak atau bla bla bla. Ya tetap masalah, walaupun manekung tetap masalah. Kalau sesuai perjalanannya sesuai dengan jalan yang saya tunjukkan, luar biasa. Karena manekung itu adalah penyelesaian dari seluruh hal. Penyelesaiannya itu ada di manekung. Pulang kita membawa kesempurnaan abadi. Selesai manekung, disadari tidak disadari, kita pulang ke tengah-tengah keluarga dengan membawa kesempurnaan abadi. Dan sebarlah atau tebarlah cinta kasih sayang kesempurnaan abadi ini pertama-tama kepada keluarga kita, lalu kepada tetangga-tetangga kita, dan merambah lebih luas lagi dan lebih luas lagi. Nah, caranya menebar cinta kasih sayang kesempurnaan abadi itu seperti apa? Sebelum tidur malam, patrapkan semedi mijil sowan. Ingat, untuk yang sudah menekung palungguh pambukane beda, mijil sowane ya beda. Dan ini wis nganti doer rambeku njelasne iki. Isuke mau bangun jam berapapun, jangan mendahulukan ingatan-ingatan yang lain. Karena kalau sudah selesai manekung kan kita sudah berbeda sih. Nah, kita kan sudah terlatih di sini. Begitu mripate melek saka turu langsung lungguh sila. Nah, sama ketika di rumah juga sama. Begitu melek lungguh sila dhisik, patrap mijil tata lenggah. Apapun alasannya, selesai manekung bisa diibaratkan kita itu baru lahir. Yang namanya bayi baru lahir kan akeh ndandape. Artinya ada kemungkinan-kemungkinan kita luput, kita salah. Nah, mijil, patrap mijil sampurno digunakan. Di luar patrap, praktekkan kekudangane Rama atau praktekkan firman Tuhan. Karena apa? Karena suka ndak suka, tubuh kita sudah didesain, dirancang, dicipta menjadi kitab suci sejati ada makna. Suka nggak suka itu. Kata-kata kita, bahasa kita, ucapan kita sudah didesain, dirancang, dicipta menjadi wulangreh sejati. Sedangkan tingkah laku kita, perbuatan-perbuatan kita, obah polahe raga kita itu sudah didesain dan dicipta secara khusus menjadi berbudi bawa laksana. Jangan ingkari itu, karena itulah identitas Rama. Jadi kekudangane Rama kuwi ya Rama dhewe. Putra sing dikudang Rama ya Rama dhewe. Sebelum manekung kita masih sebagai putra. Desainnya sama. Kitab suci sejati ada makna wujudnya, wulangreh sejati. Kata-katanya berbudi bawa laksana, tingkah lakunya. Sebelum manekung ketika kita putra. Selesai manekung kita sudah bukan putra lagi. Harusnya lebih bisa menjadi kitab suci sejati ada makna itu lebih bisa lagi karena Rama. Wong putra saja bisa, najan to kepeksan to. Nah, rampung manekung kan sudah Rama, harusnya lebih mudah menjadi kitab suci sejati ada makna. Harusnya lebih mudah menjadi wulangreh sejati. Harusnya lebih gampang berbudi bawa laksana. Karena apa? Karena didesain untuk itu. Putra atau Rama didesain seperti itu, dicipta seperti itu, dirancang seperti itu. Jadi tidak ada kata alasan tidak bisa atau sulit, nggak bisa. Nah, itulah identitas kita. Dan jangan ingkari. Selesai manekung bisa saya gambarkan seperti kita sedang berdiri di ujung tanduk.
Tapi kalau bisa mau mematrapkan apa yang sudah saya informasikan, ujung tanduk itu sedikit demi sedikit akan menjadi papak, akan menjadi roto. Nah, kalau ujung tanduk itu sudah rata dan ratanya itu sudah luas, kita punya kebebasan di situ. Mau salto, mau jungkir walik, mau tidur, mau apa iso. Gitu loh. Artinya arep gawe duit, arep gawe pabrik duit iso. Ngono lho. Otomatis ndak perlu dipelajari, nanti tahu caranya. Tahu sendiri caranya. Oh, aku arep ngene iki carane ngene iki. Sing dinggo iki. Urutane iki. Itu tahu sendiri. Dalam hal apapun itu. Ning kan kudu praktek dhisik, praktek mapakake pucuke sungu kuwi mau. Nah, sebelum perpisahan kan saya sampai ndoeh ngomong kayak gitu. Wong rekamannya ya ono. Bukan kembali dari patrap langsung goleki bukti-bukti apa sing dikarepake. Ya ndak bisa lah. Wong diasahe urung diungkale urung kok parange arite pacule sik papak. Enggak bisa lah. Tebarlah dulu kesadaran, cinta kasih sayang, kesempurnaan abadi yang kita dapatkan selama menekung. Kuwi disebar diibadahkan dulu. Disebar dulu kepada apapun, siapapun, dimanapun dan sampai kapanpun. Karena hanya dengan cara itu ujung tanduk bisa menjadi rata. Ngono. Seiring berjalannya laku, kesaksian-kesaksian, pembuktian-pembuktian akan kita dapatkan. Artinya ora dadak ngenteni sungu kuwi papak ngono lho. Kalau kita sudah berusaha membuat ujung tanduk itu rata, satu persatu kesaksian pembuktian dari apa yang belum terselesaikan akan kita dapatkan. Mewah banget, luar biasa. Romo kok. Ya. Tapi romone tok sing diucapne. Wujude Romo enggak gelem meraktekake. Kata-katane Romo enggak gelem meraktekake. Tingkah lakune Romo enggak gelem meraktekake. Lah terus piye? Ora iso. Nah, kalau tujuan manekungnya hanya untuk bisa membuat uang seperti saya di video, ora usah manekung. Eman-eman manekungi. Manekungi pengorbanane, perjuangannya ora gampang kok. Ya? Untuk bisa manekung, perjuangan dan pengorbanannya itu ndak gampang. Kita meninggalkan semuanya, itu rela ndak rela dengan berat hati. Nah, kalau hanya untuk belajar membuat uang, kan ora sumbut. Enggak imbas. Iyalah, ilmu nggawe duit itu puasane mung 7 dina 7 bengi, ngono isih nganggo buka. Isih nganggo buka ana bukane kuwi. Dadi manekung itu ora imbang lek mung kanggo kaya ngono kuwi tok, enggak imbang. Jadi manekung itu tidak ada lain selain untuk memutus mata rantai karma keluarga hingga 7 turunan supaya terselamatkan, supaya tersempurnakan untuk diri pribadinya abadi. Itu tujuan manekung. Nah, kalau sudah berhasil sampai di situ, terlalu kecil ilmu gawe duit itu terlalu kecil. Ning kan praktekno dhisik ngono lho. Praktek dhisik. Apapun itu. Lah wong Romo kok. Ya, Romo. Tapi Romo kan butuh wadah. Romo kan ndak kasat mata. Nah, Romo butuh kenyataan. Nah, kenyataan Romo adalah wujud kita. Nah, wujud kitanya itu sudah sebagai kitab suci sejati apa belum? Bagi sesama makhluk hidup. Kata-kata kita sudah seperti wulang res sejati belum bagi sesama makhluk hidup. Tingkah laku kita
sudah berbudi bawa laksana apa urung bagi sesama makhluk hidup. Nah kalau belum ya Romo sih bingung, Romo sih fikti. Lah wong wujudnya Romo itu adalah kita. Lalu kitanya belum seperti itu, enggak iso. Nah nek Romo sabdane jeneng sira sun mijilake, mula jeneng sira kudu bisa mijilake ingsun. Nah, jeneng sira sun mijilake, mula jeneng sira kudu bisa mijilake ingsun. Kamu saya lahirkan, kamu saya ciptakan, maka kamu harus bisa melahirkan saya, harus bisa menciptakan saya. Kuwi Rama. Lah terus Rama kuwi sing kepiye? Rama ki kitab suci sejati ada makna wujude. Wulang re sejati unine kata-katanya, berbudi bawa laksana, tingkah lakunya. Nah kuwi Rama. Lah awake dhewe wis mijilake kuwi purung untuk sesama makhluk hidup. Ngono. Nggih. Kita sudah mijilake itu belum untuk sesama makhluk hidup? Sudah ya Pak Web. Ping pira? Ping pira? Gini Pak. Mantap. Berarti tangkep Pak. Nah, Pak tadi kan untuk tata lenggah nggih. Tidur nggih. Tata lenggah. Nggih lah. Dan itu kan bangunnya itu ada kan karena ya kita punya alat kelamin sudah mau kencing Pak. Itu udah nggak bisa ditahan tuh. Apa kita bisa. Nah, Bisa. diceritakan arep ya ora apa. makanya Bapak kan diharuskan apapun itu. Ya sebenarnya bukan diharuskan. Itu adalah permulaan laku kita. Apapun itu dimulai dari pertama kali kita membuka mata. Nah, kalau pertama kali kita membuka mata, ingatan kita bukan kepada Rama. Wis to sedina muput ki mesti semrawut. Mesti semrawut. Kalau ingatan pertama yang kita ingat pertama kali membuka mata, uyuh wis kabeh ketok wis kaya uyuh kabeh. Sedina wis ketoke kuwi njelehi kabeh. Roh wong ganteng ya njelehi, roh wong ayu ya njelehi. Karena apa? Karena yang diingat pertama itu adalah kencing. Tapi kalau yang diingat pertama kali ketika kita pertama membuka mata itu Rama, mongko Rama ki sempurna to. Seburuk apapun yang kita lihat, yang kita dengar pasti terdengar sempurna, terlihat sempurna. Ngono lho. Ini kalau tekan takut itu kan. Mudah-mudahan kok kan diempet niku. Ya aku mung perasaan tok. Perasaan tok. Seakan-akan. Matur Pak. Ayo Mas Haji. Makanya saya berkali-kali berkata, ojo dolanan perkara manekung, jangan main-main dengan manekung. Manekung itu puncak penyelesaian dari segalanya. Artinya sepelik apapun perkara masalah kita yang kita hadapi, yang kita punya, yang sedang kita alami itu terselesaikan di manekung. Tapi manekungnya piye dhisik? Manekung-manekungan apa manekung totalitas? Nah, yang menyelesaikan itu adalah manekung totalitas. Karena apa? Karena manekung itu adalah pengabdian totalitas. Nah, penempuhannya ora gampang. Untuk bisa menekung kita meninggalkan semuanya kan, kita berjuang meninggalkan semuanya. Kita berkorban meninggalkan semuanya. Ketika terjadi manekung, nah totalitas mengabdi. Nah, tinggal pengabdian ini tadi bisa totalitas enggak? Kalau bisa totalitas, wah, selesai semuanya, rampung. Karena apa? Karena puncaknya memang di manekung itu. Puncaknya di manekung. Tapi nek gratul-gratul ya, satu misal contoh. Pemahaman manekung, pengertian manekung, sebelum manekung kan tak tok nek kabeh nganti umpruk to. Nah ning tengah-tengah manekung kabare wong omah piye ya? Ambil HP, tek WA. Rahayu, bahasanya nganggo rahayu Bu, kabare wong omah piye? Do sehat kabeh to.
Ini sudah membuat sebab. Ini sudah nanti akibatnya nih yo manekung wis ora dadi totalitas, jadi masalah. Satu misal contoh seperti itu. Makanya sebelum menekung kan aku wanti-wanti. Ojo guyon blong. Jangan berbicara kalau blong. Ojo ngatip no HP. Wah, moplo aku. Karena apa? Karena puncaknya di sini. Penyelesaian dari segalanya itu di sini. Di menekung itu. Makanya jangan main-main. Lek pancen kepengin rampung. Satu misal pancen bener ning omah duwe masalah tur kepengin rampung. Jadi jangan main-main menekungnya. Pengabdiannya harus totalitas di dalam menekung. Nek ora malah loro. Iya, nah selama menekung kita ndak pernah tenang, yang kita korbankan, yang kita tinggalkan di rumah, berutang. Apa enggak loro njaba jero? Iya kan? Yang punya masalah di rumah gelisah, ndak terselesaikan, ndak teratasi. Itu akibat apa? Akibat pengabdiannya tidak totalitas, menekungnya dolanan. Tapi kalau manekungnya totalitas pengabdiannya, wow, berulang kali saya nggak bisa ngasih jaminan. Nah karena nyata, gue nyoto. Ya ora apa-apa. Wong ki kan sebatas pemahaman tur urung praktek to. Ya saiki kan sampeyan wis praktek manekung, dadi kan luwih cetha to. Dadi kula sing salah pemahaman. Ora salah. Ora salah. Enggak. Nah, pemahaman seperti itu. Ya wong apa jenenge ngegem kesempurnaan abadi. Weruh kesempurnaan, weruh papan dununge kesempurnaan abadi kan padha karo roh dalan balik sih. Nek pancen awake dhewe balik. Tapi abadi ora ono istilah balik. Balik ning ndi wong abadi kok. Nah, ini letak ndak main-mainnya kan di sini. Letak ora dolanane kan ning kene. Ngono lho. Tapi kalau cara menempuh manekungnya kok gleca-glece. Margo pamrih aku tak manekung ben iso nggawe dhuwit kaya Pak Web ning video. Ah, rugi dhewe. Gobloke dhewe. Lah wong ilmu. Ana ilmune. Iso ditebus 7 dina 7 bengi poso tapi nganggo poso, nganggo buka. Ditempuh nganggo manekung ya rugi manekunge lah, ora imbang. Wong manekung ki abot. Sementara poso kan iso disambi karo kelon. Lek manekung kan ora. Iya. Lek manekung kan gak iso. Ya lek manekung kan ora iso kelon. Oh kelon nyawang bojo ora iso. Wong ado nggone manekung. Tapi nek poso, alah dilakoni ning kamar iso. Karo kelon iso. Ana bukane maneh. Dadi nek arep sinau kaya ngono kuwi sing penting terus terang. Ora perlu manekung. Manekung iso ngedap-ngedap ya dienggo dolanan. Sembrono. Mulane sampai saya aku iso nesu lek babakan menekung nek nganti glecak-glece. Ora iso. Taktik Pak Pen. Wah mantap. Rampung menekung dadi Rama aku, dadi Gusti Allah. Bener. Bener Pak nggih. Wis bener. Ning praktek Gusti Allah purung. Praktek dadi Rama apa ora ngono. Iku praktek dadi Rama apa ora? Praktek dadi Gusti Allah apa ora? Nek ora, ngetebus. Gusti Allah. Ngetebus nek ora. Wis praktek ya ping pira? Ping pira? Lah wis dibahasake setelah menekung bisa saya gambarkan ibaratnya kita itu sedang berdiri di ujung tanduk. Luput sithik wae kejegur jurang. Nah nek wis kejegur jurang kembali menjadi orang awam bahkan lebih parah dibanding orang awam. Nah caranya supaya tidak kejegur jurang Pak Web ya berusaha supaya ujung tanduk itu menjadi rata. Nah carane
gawe supaya ujung tanduk kuwi dadi rata piye Pak Web? Mijil sowan saurunge turu bengi. Mijil tata lenggah sakwise tangi isuk. Kok nganti luput? Mijil sampurna. Di luar patrap mengibadahkan cinta kasih sayang, kesadaran, kesempurnaan abadi. Ya kuwi kekudangane Rama kepada apapun, dimanapun dan sampai kapanpun. Itu adalah cara, teknik untuk membuat ujung tanduk menjadi rata. Nah, kalau ujung tanduk itu sudah rata, bebas, merdeka, mau salto jungkir walik turu jengking bisa. Ngono lho. Tapi jangan takut. Sembari praktek satu persatu kesaksian, pembuktian dari apa yang belum terselesaikan akan menjadi milik kita. Nah, iki lambe ku oprak-aprik iki ngomong ngene iki bolak-balik tak bolan-balik dengan gaya bahasa ngene. Ndarani apa? Isi kurang. Tak wenehi buku. Kurang apa? Iya. Tak gawani buku. Nah, wingi difotokopi bukune sampule kuning. Nah, tak gawani buku sampule kuning. Itu untuk belajar praktek. Ceweton kono. Carane ngene-ngene. Bahkan di lembaran pertama, kuwi aku sing tak cantumke kekudangane Rama. Itu lembaran pertama. Bar lembaran pertama lah nembe praktek-praktek liyane. Termasuk yang sudah saya uraikan tadi. Nah, nek ngadepi ngene carane piye? Ya kuwi ana ning kono. Tenang ngoten nek pun terarah, pun terarah ki ambak. Lah wis praktek terarah. Nggih, kekudangane Rama wis dipraktekake tanpa petung. Lah terus patrap semedine sing tak sarankan dipraktekake tanpa pitung, iso dhewe engko. Satu misal aku arep ngene. Oh, lho, jebule ngene iki carane. Oh, aku arep nglakoni ngene, carane ngene iki. Oh, susunane ngene iki, sing dienggo iki. Otomatis ngerti. Tertuntun, Pak. Tertuntun amarga Rama. Rama. Ning ramane iki mau dimijilake apa ora ngono lho. Ramane iki dipraktekake apa ora? Panjenengan ingsun mijilake. Mula panjenengan kudu bisa mijilake ingsun. Kamu saya lahirkan, kamu saya ciptakan, maka kamu harus bisa menciptakan saya, melahirkan saya. Nah, iki dilahirke apa ora, diciptake apa ora kekudangane Ramane iki mau. Perkara ning kono tok. Hati-hati benang merahnya. Hati-hati tentang tanduknya yang sudah terjawab. Hati-hati para kadang semuanya. Nganti meleset saka ujung tanduk. Rugi gede. Rugi gede. Sampai meleset dari ujung tanduk, rugi besar. Lah wong kita sudah berhasil menggenggam kesempurnaan abadi kok. Dan kesempurnaan abadi itu tidak bisa kita gunakan sebelum kitab suci sejati ada makna wujude Rama, Wulangres sejati ucapane Rama, berbudi bawa laksana tingkah lakune Rama ki durung dipraktekake. Durung dipraktekake. Enggak isa. Nah, nek Rama wis dimijilake di setiap harinya, setiap saatnya ya. Rama wis dimijilake di setiap saatnya, Rama wis dilahirake di setiap saatnya, Rama wis diciptakake di setiap saatnya dalam segala halnya. Nah, nembe kesempurnaan abadi kuwi ana fungsine. Nah, kalau belum dilahirake, belum diciptakake, kesempurnaan abadi iki bersifat pribadi, durung untuk yang lain, masih untuk dirinya sendiri. Kesempurnaan abadi hanya masih berlaku untuk dirinya sendiri. Dan itu pun berdiri di ujung tanduk. Masih, Pak. Iya. Nek Ramane urung dimijilake, tuntutane Rama kan ngono.
jeneng sira sun mijilake, mula jeneng sira kudu bisa mijilake isun. Nah itu tuntutan Rama kan itu. Jadi nek Ramane urung dimijilake, kesempurnaan abadi itu masih bersifat pribadi dan kita berdiri di ujung tanduk. Ngono lho. Dadi aja rampung manekung terus petentang-petentang ning tengah desa aku Gusti Allah rek. Selamat Mo, selamat. Ya. Selesai manekung, pulang ke rumah, berkaca pinggang di depan istri, saya Tuhan. Kabeh dandang. Lamis. Sur wis. Kabeh rok. Mijilake dhisik Ramane, lah nembe ora ngedebus. Berarti iki Bali mene gawa kondol-kondol to, Pak. Gawat. Apa iki Tuhan cak amal. Lah iya. Tapi lah wong Tuhane urung dimijilke kok ngaku Tuhan. Mijilake dhisik Ramane nembe ngaku Rama. Nah nek Ramane urung dimijilake ngaku Rama ngedebus. Lah wong ora iso apa-apa. Nah carane mijilake Rama Pak Web. Walah. Doeh lambeku jelasne. Ngono. Jangan terlena karena kita adalah Rama. Jangan terlena karena kita adalah Tuhan. Karena apa? Karena Rama, Tuhan itu perlu kita mijilkan dulu. Perlu kita mijilkan dulu, kita praktekkan dulu. Nembe iso kuasane dinggo. Nah dimijilake urung kok. Wis njaluk bijaksana. Urung dimijilake aja njaluk bijaksana sik. Piye? Nah, praktek mijilake Rama itu kan kita latih selama kita manekung di sini. Iya kan? Kitab suci sejati ada makna wujudku, wulangre sejati, uniku, berbudi bawa laksana, tingkah lakuku. Itu kan kita praktekkan di setiap harinya selama manekung. Kudune balik kan wis hafal carane praktekake. Hanya bedanya kalau ketika manekung kita praktekkan kepada sesama kadang. Iya kan? Nah, kalau sudah selesai manekung kita pulang berarti kita praktekkan kepada keluarga, tetangga dan sak piturute. Kan ngono. Romo memang unik. Rahayu Mas Maji. Lah iki mesti Mbak Tri nontok iki. Anu dadu ngawuk Rahayu dadu ngawuk. Mas Gamo dadu ngawuk. Bingung dhewe. Yo bingung digawe dhewe. Ya nggih. Lah wong ana grup WA nomor WA aku duwe. Ya dadi anggota ning grup kekudangane Rama. Bingung. Bingungnya ra iso gawe duit, Pak. Sembrono. Aku yo nek wis dadi Rama ora panggah kerja nyetak duit tok. Mas Eko dari Madiun. Engko aja-aja Mas Eko pengen gawe duit kaya aku ning video Mas Eko. Manekung iki. Nek kepengen gawe duit kaya aku ning video, ora perlu manekung Mas Eko. Sing penting wetenge sampean mampu poso 7 dina 7 bengi tapi ana bukane lah poso mutih. Iso mempelajari itu, ndak perlu manekung. Laku terberat,
Laku terberat itu adalah karma. Laku terumit itu adalah karma. Karena apa? Karena yang namanya karma itu nggak ada habisnya dan bisa terjadi dalam keadaan apapun. Nah, karma ini bisa kita putus hanya dengan cara manekung. Jadi tujuan utama dari manekung adalah memutus rantai karma keluarga hingga 7 keturunan. Mulai dari yang sudah tidak hidup di dunia sampai yang masih hidup di dunia. Nah, kalau rantai karma itu sudah terputus, nah karma bisa tersempurnakan. Sempurnane 7 turunan menengen mengiwa mengarep memburi menduru mengisor. Gitu. Nah, kalau kita sudah terbebas dari yang namanya karma, nah baru kita bisa masuk ke dalam suci. Tapi nek isih duwe karma gak iso mlebu ning suci. Wong suci kuwi ora iso dicampuri apa wae kok. Suci itu tidak bisa dicampuri apapun. Jadi kita tidak bisa masuk ke dalam suci dengan membawa karma-karma. Karma baik ya ora iso digawa mlebu ning jero suci, apalagi karma buruk. Enggak iso. Nah, sebelum kita masuk ke dalam suci, kita harus bersih dari segala karma. Karma baik maupun karma buruk. Nah, ini benang merahnya manekung itu di sini. Bisa masuk ke dalam suci, kesempurnaan abadi menjadi milik kita. Kesempurnaan abadi menjadi milik kita. Wis artinya kode etika kan wis kecekel ning ngono. Nomor PIN kan wis kecekel ning ngono. Gitu loh. Nomor PIN itu sudah kecekel. Kode etiknya sudah kecekel. Tinggal ngaktifin kan? Tinggal tinggal mengaktifkan PIN tersebut, kode etik tersebut. Caranya mengaktifkan bagaimana? Oh, duwe lambeku wis ngono. Wis kakean muni, kakean ngomong caranya mengaktifkan. Lah wong kode etik, kode PIN diaktifkan aja belum kok dinggo transaksi. Yo gak iso lah. Pine keblokir. Durung ono isine. Nah, itu. Oke Mbak Jahat. Oke. Nah, gitu. Jadi kita itu butuh kode etik atau PIN kesempurnaan abadi. Dan itu hanya bisa ditempuh dengan cara manekung atau pengabdian totalitas. Dari cara dibahasakan dawa manekung ki mau adalah pengabdian totalitas. Untuk mendapatkan PIN atau kode etik kesempurnaan abadi. Begitu kita mendapatkan PIN kesempurnaan abadi, nah kesempurnaan abadi ini masih bersifat pribadi, masih privasi, masih rahasia dan bersifat pribadi. Nah, supaya universal iso nganti 7 turunan sak panengen, sak pengiwa, sak pengarep, sak pemburi mendhuwur mengisor, diaktifkan dulu PIN-nya. Diaktifkan dulu PIN-nya. Caranya mengaktifkan PIN, ya teknik-tekniknya, cara-caranya, aduh, wis po irang-pirang aku munamuni. Nah, seperti itu. Nek bolan baleni malah mumet ta. Nek bolan baleni terus, lah wong bahasane ajek kuwi ae. Setelah sudah menekung kan kadang kan gini-gini, saya sudah ada penyerahan, apa ngene yo lobine teng mriku asline. Kadang-kadang liyane kok nampakno kaya ngono-ngono iku, ning sing kaya aku dhewe iki ndak ada, tapi ada penyerahan dari Mujizwan niku wau Pak. Sampun. Lah sing kula bimbang ki ambak. Dadi ono yo lah koyo wis. Nah, dadi kula gage-gage mriki ngoten. Otomatis Mas Nur. Itu metik. Selesai manekung, sistemnya adalah otomatis. Metik. Garek matrapake apa yang saya motivasikan, maka metik atau otomatis itu akan berjalan dengan sendirinya. Perlahan.
ora spontanitas. Gue kok mriku. Waktu ya sembarang iso ngoten. Ternyata mboten. Ya enggak lah. Demi sedikit. Kan pesanku satu persatu kesaksian pembuktian akan menjadi milik kita. Artinya kan pelan. Kan aku bahasaku kan sekaligus 100 kan ora kaya ngono kuwi. Satu persatu. Artinya kan perlahan-lahan bukti-bukti akan kita miliki. Sakwise awake dhewe mijilake Rama. Marga Rama nuntute ngono. Jeneng sira sun mijilake, mula jeneng sira kudu bisa mijilake ingsun. Nek Ramane urung dimijilake, maring sepadha-padha urip. Alah yo Nebus. angin mambu sing metu. Ngerti angin mambu? Yalah, jebul terus namung ketebus. Oke, ini termasuk motivasi untuk panjenengan di tahap kedua ini. Matur suwun, Pak. Tapi tetap nanti ketika jenengan selesai manekung, saya akan memberikan motivasi yang sama seperti motivasi yang sudah saya berikan kepada para kadang yang selesai menekung di tahap awal. Padha ae. Nah, tapi sebelum itu kan jenengan sudah dapat bocoran-bocoran seperti ini kan. Nanti bisa ngerti. Oh iya ya kan. Duprai. Jargone kadang kudus. Jargon Rio. Tunggu eklek. Tunggu eklek mari miku luku. Klek. Iya. Klek-klek. Tunggu eklek lali gak go pacul.